Еҳ, аамҭа, аамҭа, уабацои уԥырны, исцәуӡоит есымша асааҭқәа жәпакы. Ари Иуа Абас-иԥа Коӷониа ицәаҳәақәа роуп. Аԥсуа поет ақәрахьымӡа дышқәыԥшӡаз иԥсҭазаара далҵит, аха ҳмилаҭтә литература аԥҵамҭа ссирқәа азаанижьит. Ипоезиа ҳлитературатә бызшәа иадоуҳатә мазароуп. Апоет илиршоит аԥсуа культура абеиареи уи иаҵоу аԥшӡареи раарԥшра, ажәа лыԥшаахқәа ихы иархәаны, иара ҳажәлар рҟәыӷара, рқьабзқәа, ҳаԥсадгьыл абзиабара, адунеи аԥшӡара ааирԥшуеит. Аҟыбаҩ дуӡӡа злаз аурысқәа дрымоуп Пушкин, ҳара дҳамоуп Иуа Коӷониа. Ара иҟоуп иара инапала иаҳәшьа илзиҩыз ашәҟәы. Еиқәырханы иҟоуп. Ҳамҭа дуны иҳамоуп, иҵәахны иҳамоуп. Иара убас агазеҭқәа ирнылахьоу иара изкны аԥҵамҭақәа ара иҳамоу рацәоуп, ишәҟәқәа иааҭыҵхьоу зегьы-зегьы абра ицәырганы иҳамоуп. Иара имаз аҟыбаҩ аҷыдара аԥсабарала илаз ԥарԥалыкь ҳасабла иаразнакала дахьцаз, дахьҳагхаз, абри сгәы иалоуп даараӡа. Кьыԥхьала иаадыруеит, аҭҵаамҭақәа рыла иаадыруеит Иуа Коӷониа идунеи ахьиԥсахыз Дырмит Гәлиа иаԥхьа днаргыланы шаҟа ихьааргаз, ааха дуны ишыҟалаз алитература азыҳәан. Аха ҳазшаз имчала Иуа Коӷониа иҭынхеит абаҟақәа, акымкәа-ҩбамкәа. Шәҟәыҩҩы дук иҳәахьеит еиԥш, ҳара агеницәа рыжәҩа ҳақәгыланы ҳаауеит ҳәа. Ҳәарада, Иуа Коӷониа иеиԥш агеницәа рыжәҩа ҳақәгыланы ҳаауеит иахьа зегьы. Аԥсуа поезиа аклассик ирҿиаратә ҭынха рацәам, иааидкыланы аа-поемаки 34 жәеинраалеи роуп иаҳзынижьыз. Иҟоуп агәаанагара Иуа Коӷониа ииҩхьаз ажәеинраалақәа реиҳарак бжьаӡит ҳәа. Аԥсуа литератураҭҵааҩцәа иазгәарҭоит ҳмилаҭтә литератураҿы апоема ажанр хацзыркыз Иуа Абас-иԥа иоуп ҳәа. Апоет иԥсы анҭаз аҭыҵра иахьӡаз апоемақәа, ажәытә жәабжьқәа ҳәа хьӡыс измаз ишәҟәы заҵә акәын. Ахаан исхашҭӡом Платон Бебиа данаԥхьоз ажәеинраала, Иуа Коӷониа шәышықәса ихыҵра иазкны, абас Коӷониа иашҭахь ауаа мҩахыҵит, Иуа Коӷониа шәышықәса ихыҵит ҳәа. Иуа Коӷониа иқәлаз аӡәгьы даанымхаӡеит, рыхьӡгьы рыздырам, рыжәлагь рыздырам, аха Иуа Коӷониа ԥсра иқәӡам, иеҵәа кыдуп ишеишеиуа. 120 шықәса, ари ашықәс алитература азыҳәан зынӡа имаҷӡом, аха абри исҳәаз еиԥш, амԥсра, ахааназ аҟазаара, наӡаӡахара, ари насыԥны зегьы Анцәа ираҭәеишьаӡом. Насыԥ ҳамоуп, Иуа Коӷониа ипоезиа змоу абызшәа аԥсра ақәӡам. Аиубилеитә хәылԥаз аҿы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол аҵаҩцәеи Иуа Коӷониа иаԥҵамҭақәа ирыԥхьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.